Shalom. Meri selamat Hari Apai. Meri selamat Hari Minggu lalu bedau laun mega meri selamat Hari Gawai. Iya awakka Tuhan ti pemadu bekuasa ti ngaga dunya enggau serega ti nempa melikat enggau mensia ti disebut kitai Apai di serega di dalam Jesus Kristus uhh merekat ka tiap iku kitai ke pagi tu enggau pengasih iya enggau pengurus iya enggau pemaik iya enggau pengaga iya di dalam. Jesus Kristus ti Tuhan enggau ti Juruselamat kitai. Amen. Amen. Haleluya. Nyadi beserimbai enggau uh, nyawa kitai ke pagi tu ti nyambut hari hari apai tu uh, hari apai indai ne lah Parents Day. Enggau mega kitai ti ngerami hari gawai. Roh Kudus mai kitai belematika pengamat jaku Iya ba bup Hebrew. Kitai muka ngagai bup Hebrew. Bagi 11 iya baris ke 11 ngagai 16. Aku macha ke kitai, ulih pengarap Abraham ulih nyadi apai. Taja pen iya kelalu tuai umur lalu Sarah empu pen mandul laban iya arapka Apai kitai ti di serega deka ngamatka semaya iya. Nya alai. Orang siku ke nyau deka mati ngadaka peturun ngemayuh bintang ti di langit ti enda ulih diitung baka igi pasir ti ba tebing tasik. Semua sida nya mengkang arap, tu tadi enti kitai meda ke pun agi mayuh agi orang ti nembiak Tuhan. Semua sida nya mengkang arap datai ke sida mati. Sida nadai nerima utai ti udah disemaya, tang sida udah meda lalu ngelaluka utai nya ari jauh, lalu ngaku diri orang kampar ke tasah di dunya tu, laban orang ke bejaku munyi nya terang madahka diri ngiga menua sida empu. Enti sema sida berundingka menua ti udah ditinggalka sida, Sida tentu bisi peluang mulaika diri. Tang sida inginka menua ti manah agi, iya nya menua serega. Nya alai, Apai di serega enda malu dikumbai sida Tuhan ti disembah sida, laban Iya udah nyediaka sebuah nengeri ke sida. Haleluya. Bup Hebrew tu tadi uhh iya nerangka reti pengarap iman. Nyema ke jaku ba baris 11 ti ke-1. Iya mentafsir nama reti pengarap. Iya ngajar kitai reti pengarap. Hebrew 11 baris 1 madahka reti pengarap nya arapka utai ti disadang, arapka utai ti enda dipeda. Sida ke dulu kelia dikerindu ke Tuhan ulih pengarap. Tu salin kitai Iban. Enti iya enti iya terjemahan New Bible Dunia Baharu. Iman ialah keyakinan yang teguh bahawa apa yang diharapkan akan menjadi kenyataan. Iman ialah bukti yang kukuh bahawa apa yang dipercayai adalah nyata meskipun hal-hal itu tidak dapat dilihat. Aku meda ngagai bisi Alkitab versi Borneo. Enda meh keni ke da versi Borneo. Bisi Alkitab versi Borneo beketu, Iman adalah kepastian akan perkara-perkara yang diharapkan, keyakinan akan perkara-perkara yang tidak dilihat. Makna. makna iman. What is faith? Evidence of things not seen. Nya reti nya utai tu bedau nyadi tang kitai nemu deka deka nyadi. Nyadi beserimbai enggau Hari apai, ari bacha kitai tu tadi, apai indai iya patut ngembuan pengarap ti tegap. Patut ngembuan pengadang ti mai pengandal enggau pengerindu ti dalam ke Tuhan ti ngaga nempa kitai ke disebut kitai Apai di serega dalam Jesus Kristus. Iya nambahka nya kitai ti apai indai kitai ti betuaika Tuhan udah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan, nyadika pengelepas enggau nyadika penebus kitai. Uhh Bup Kudus tu ti nerangka kitai mesti ngembuan sikap, ngembuan perspektif, ngembuan uhh pandangan pengidup kitai di dunya tu nya disempamaka uhh salin kitai Iban Orang kampar. Aku meda Alkitab terang agi kitai tu pendatang dan perantau ku sida. Pengidup kitai di dunya tu kitai patut sedar kitai ke idup di dunya kelebih agi kitai ti manggai ngelempaika pengarap enggau pengadang kitai ba Jesus Kristus ti Tuhan enggau ti Juruselamat kitai ngembuan perspektif pengidup kitai tu tadi perantau. Pendatang ka. Lalu reti nya kitai ba dunya tu sementara, nya reti iya. Lalu mega kitai mega nemu asal usul kitai. Asal usul kitai lalu ba siti maya ti jemah ila kitai deka pulai ngagai menua asal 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 usul kitai tu tadi munyi ku bacha dia tadi menua. Serega. Haleluya ya. Nyadi kebuah tu beguna amat laban mayuh mensia enda nemu asal usul diri. Enti kitai meda orang ti bijak pandai kitai tu asal usul kitai ari kera ari nyumbuh theory of evolution. Nadai nemu jalai pulai orang tu. Enda nemu asal diri, enda nemu menua ti ka endur sida pulai. Enti mati kini dah nyadi nyumbuh, nyadi kera. Theory of evolution. Nyadi kitai patut nemu ya kitai tu ukai sekadar kebetulan tang kitai digaga neladan gamal Tuhan ti sebut kitai Apai di serega dalam Jesus Kristus. Kitai idup ba dunya ti sementara. Nyadi kitai bisi asal, asal usul kitai nya tadi menua serega, lalu kitai ti idup ba dunya ti sementara patut ngembuan uhh berindik ba landasan ti betul. Nyadi ngelansa mimit pasal bup Hebrew, mayuh orang madahka bup Hebrew tu tadi ditulis Rasul Paul. Tang enda ngira sapa ti nulis bup tu, uhh bup Hebrew tu tadi dituju ngagai ngagai orang bansa Israel. Ditujuka ngagai orang bansa Israel ti udah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan enggau nyadika Juruselamat. Nyadi enti kitai meda bup Hebrew tu tadi iya belatar belakangka. Adat Musa, Torah Moses. Nyadi enti kitai meda Bup Hebrew ngenang pasal sembah ti manah agi, piring ti manah agi, sembah ti manah agi dibandingka enggau uhh Torah Moses, Adat Musa. Nyadi ngelansa mega Bup Kudus mayuh kitai macha Bup Kudus tu enda tentu meretika order tusun iya. Iya bisi 5 uhh. Bagi ti besai, 5 bahagian ti besai ti patut kitai reti dalam Bup Kudus tu kena kitai nyagam pemandang Tuhan. Keterubah kitai nemu bisi sempekat lama. Keterubah iya Bup Kudus tu sempekat. Semaya Tuhan, janji Tuhan enggau kitai. Uhh jadi tu patut ditemu. Jadi keterubah iya nya sempekat lama disebut ti ngundan 613 iti Adat Musa ti nyadika uhh tenggau lalau orang bansa Israel. Nyadi kitai bansa bukai tu tadi nadai bagi dalam Adat Musa. Maya tu suba kitai disempamaka sida iya bansa ti enda betutus, bansa ti nadai Tuhan, bansa ti nadai harapan. Uhh kitai tu disebut orang Gentiles tauka disebut sida jaku maya tu kapir. Ari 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 perspektif pengarap Judah, Judaism. Udah pengarap nama nya udah sempekat lama dia tadi empat iti Injil. Nyadi empat iti Injil tu tadi mayuh kitai tu tadi orang Kristian dah gerija enda tentu mereti ke Injil. Kadang Injil tu kelalu nama nya tau dibacha orang sebarang. Kebendar Injil tu nerangka pelayanan Jesus ngagai bansa Israel, ngagai sida ti bisi Adat Musa. Tu latar belakang iya. Nyadi semua empat iti Injil tu nerangka pelayanan iya. Kereja rasul dia tadi nerangka gerija ti keterubah betumbuh ba hari Pentikosta enti kitai meda ba Kereja Rasul 2 baris 41. Lebuh maya hari Pentikosta, 3000 iku orang nerima Jesus. Nyadi 3000 tu tadi orang orang Israel, orang Hebrew, ukai kitai bansa bukai. Sida iya. Nyadi keterubah Kristian nya orang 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 Judah. Gentile Church kitai ti bansa bukai tu tadi semina uhh betumbuh. Enti kitai meda kisah kereja rasul ba Kereja Rasul 11 bagi baris 19 ngagai 30 ba Antiok ba siti menua tu dikumbai Antiok nya baru kitai Gentile kitai bansa bukai tu tadi bisi uhh keterubah gereja bansa bukai betumbuh ba Antiok. Jadi sebedau nya. Sigi orang bansa Israel. Nyadi udah udah uhh kereja rasul kumbai ira epistola ke epistles. Epistle tu tadi tu pastoral letters. Reti nya pastoral letters tu tadi uhh surat epistola tu tadi ke bendar tu mah ajar ngagai gerija. Uhh epistola tu mah. Ti patut digenggam kitai, patut di diperatika kitai ari segi ari segi ajar, ari segi macam-macam chukup dia ajar uhh epistola tu tadi khas ke gerija. 21 iti epistola lalu ke pengujung iya kitai meda book of Revelation. Tu nyimpul. Semua atur enggau rencana Tuhan. Ya, bup pemandang. Jadi beguna amat bup pemandang. Jadi ke pagi tu aku mai kitai belemati ke sekali agi uhh jaku Tuhan ke pagi tu. Ti madahka kitai tu tadi pendatang, perantau, strangers ku orang putih aliens ngagai dunya tu. Nya alai kitai tu tadi munyi ku aku tadi patut nemu identiti kitai. Identiti kitai sapa kitai. Lebuh kitai nemu identiti kitai tu tadi rayat serega, kitai nemu pengadang ti mai pengandal, kitai ngena pengarap kitai nyadi kesauh ti ngetanka kitai awakka kitai tu tadi enda anyut dalam peneras arus penguji. Penusah, penanggul ba dunya ti sementara tu. Di dunya ti sementara tu, kitai dituntung mayuh macam penguji, mayuh macam penusah. Aku selalu ngenang bup pengajar bagi tiga. Endang bisi maya ada, maya mati, maya nyabak, maya ketawa, maya ngulit, maya betanda. Tang lebuh kitai meretika pengadang, lebuh kitai meretika sempekat Tuhan, danji Tuhan enggau kitai, lebuh kitai meretika utai ti nuntung kitai ba dunya ti sementara tu semina sementara. Kitai ti nyadi pendatang, kitai ti nyadi perantau ba dunya tu patut nama nya taja pen kitai dituntung penguji. Dituntung penusah, dituntung pemati, anang kelalu tusah. Dituntung pemedis, anang kelalu tusah laban nya semina sementara. Mega nya mega enti lebuh kitai lantang senang, anang kelalu temegah. Laban tu semina sementara. Dunya asal kitai deka pulai ngagai asal kitai, kitai tu semina perantau ditu. Iya beteladan ke nembiak Tuhan munyi ku aku tadi baka Ibrahim ti ngadaka peturun baka pemayuh bintang di langit ti ngembuan pengarap ti tegap, ngembuan pengadang ti besai enggau pengerindu ti besai ngagai Apai ti di serega ti enda bebelah bagi taja ba dituntung penusah enggau penguji. Pengarap Ibrahim patut dichunto kitai. Kitai ti apai indai patut ngembuan perening baka perening Ibrahim. Keterubah nya sedar ke diri ngaku diri orang kampar meh ditu pendatang kitai tu ba dunya tu perantau. Nyadi patut kitai berunding ke menua tu udah ditinggal ka gaga kitai nya menua serega lalu kitai patut mereti ka uhh bisi peluang mulai kediri enti kitai ba landasan ti betul. Kitai ingin ke utai ti manah agi. Munyi ke aku tadi kitai mesti nemu identiti kitai. Pilipi 3 baris 20 ngagai 21. Tang kita tu peranak serega tu identiti kitai. Lalu kitai nganti Juruselamat kitai datai ari serega enggau ati ti liat, enggau ati ti andal, iya nya Tuhan Jesus Kristus, enggau ati ti penuh pengadang. Iya deka ngubah tubuh kitai ti lemi tu ngambika iya nyadi sebaka enggau tubuh iya empu ti bemulia, ngena kuasa ti kena iya ngasuh semua utai nunduk ngagai iya magang. Nemu identiti ke? We must know our identity. Kitai bisi kad pengenalan. Pilipi 3, 20 baris 21 tu kad pengenalan kitai. Aku bisi uhh meda siti uhh video cherita Zainal Story nama ne. Zainal Story enti kitai taba ba YouTube. Tu tadi pasal siku pendatang Indon, Indon datai ke Malaysia kitu kereja iya ngembuah sawit. Ngembuah sawit jadi gaji iya ku iya lebuh ke ngembuah sawit tu tadi uhh kurang lebih 3000 tang enti kadang kala ga lebih 3000 uhh ngagai 3008. Nyadi iya datai kitu sebagai pendatang sebagai perantau. Nyadi iya kereja bebendar enti kitai meda cherita tu kereja bebendar lapan taun iya kereja. Ari 3000 lebih gaji iya 1000 aja dikena ke lebih nya disimpan iya lalu ka dibai pulai. Lapan taun iya bekereja iya pulai. Iya ngaga siti rumah manah meli sebidang tanah. Tu sikap seorang perantau datai ke Malaysia. Kitai mega sebagai perantau di dunya tu ka pulai ke serega. Keni ko perancangan kitai. Mesti bisi perancangan, mesti bisi uhh pengandal, bisi pengadang, bisi uhh uhh disiplin meh. Maya ti idup di dunya tu enti munyi ku rasul diajar bala rasul awakka kitai tu tadi bisi pengaya di serega. Nyema ke jaku Matthew bagi 6 baris 19 ngagai 21. Anang nyimpan pengaya ke diri empu di dunya baka siku perantau Indon tu tadi. Alai indu gegat enggau tegar deka ngerusak lalu perumpak tama lalu ngenchuri. Tang simpan pengaya ke diri empu di serega. Alai indu gegat enggau tegar enda ngerusak lalu perumpak enda tama lalu ngenchuri. Laban dia alai pengaya kita, dia meh alai ati kita. Nyadi ati kitai patut ditumpu ke ngagai landasan ti betul. Pengidup ti betul, pengadang ti betul, pengadang ti mai pengandal lebuh kitai ninggal ke dunya injau tu. 1 Peter 2 baris 11 nerangka cabaran kitai, cabaran kitai ti uhh nyadi perantau ba dunya tu. Menyadi. Ke dikerindu aku. Aku bejaku ngagai kita ke nyadi orang kampar, ke nyadi orang perantau, ke nyadi orang pendatang. Ke tasah di dunya tu. Tu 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 cabaran kitai. Anang nurut ke pengingin tubuh. Do not led by the flesh. Anang anang nurut ke pengingin tubuh. Anang nunduk ke kehendak dagin, keinginan dagin. Ti ti seruran beperang ngelaban semengat kitai. Enggai kitai Iban. Ti Alkitab beketu, Saudara-saudaraku yang kekasih, aku menasihati kamu supaya sebagai pendatang dan perantau, kamu menjauhkan diri dari keinginan-keinginan daging yang ber, yang ber, yang berjuang melawan jiwa. Keinginan daging, nafsu ti enda terkawal. Daging nama? Selalu kitai macha Galatia 5 baris 19 ngagai 21. Deh de nama nya keinginan daging kereja mensia nya nyata. Bambai. Buat bambai skandal lah orang si laki si keluar bilik agi ga skandal ti si bambai. Anang ke nya. Runding ti kamah runding ti uhh enda menuku lah kereja ti kamah agi ketiban tu uhh ulih lah ulih faham. Besembah ke engkeramba bebanang bemunsuh charut enggau pangan diri. Indah diri sebilik nemu charut utai ti betu ke dagingan anang betu ke kepapas belaya bepechah belah beripih ngining orang pemabuk tusah tu gawai tu jaku pemabuk danu ka kitai enda tau disebut. Berami enda pega iga tau berami tau pegawai anang pega iga nemu deh pega iga kitai Iban. Mas pansut ari mua pansut ari burit sekeda. Pigi ga nya over enggau utai ti baka nya tu ke dagingan. Nyadi baka ni ku pengidup kitai ba Galatia bagi 5 baris ke 23 ngagai 22 ngagai 23. Kitai mesti ka dipenuhka Roh Kudus awakka bisi kitai buah Roh Kudus nya pengerindu, pengaga, pemaik, damai, pengaga sukacita pengidup kitai dalam nempuh penguji penusah kitai bisi sukacita Tuhan. Kitai bisi damai Tuhan, bisi pengeliat ati dalam nempuh penguji, bisi penyiru, sinu pangan diri pemadas, nelap ati, nelap ne. Penetap ati, penetap ati tu tadi faithful enda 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 ke kiba enda ke kanan tetap ati enggau Tuhan tetap ati enggau enggau tawing diri siku aja enda tau mayuh uhh nya tetap ati uhh ulih nagang diri ulih nagang diri nama nya baka kerita mesti ka bisi brek pengidup tu ti nadai brek accident. Nya kebuah pengidup orang mayuh asiden nadai brek. Nyadi tu Galatia 5 baris 19 ngagai 23 tu kunchi kunchi dikena kitai nerima berekat Tuhan, nerima damai sejahtera Tuhan, sukacita Tuhan tu berekat ti amat. Kitai bisi dalam nempuh penguji, nempuh penanggul, kitai bisi sukacita Tuhan, kitai bisi pengadang, kitai bisi pengandal. Iya kena nyimpul jaku Tuhan ke pagi tu awakka kitai nemu iya nya kitai ti udah terima Jesus Kristus nyadika Tuhan, nyadika Pengelepas, nyadika Penebus kitai, patut meretika pengidup kitai di dunya tu sebagai pendatang. Lebuh kitai meretika pendatang reti nya kitai nemu asal usul kitai. Kitai nemu identiti kitai tu rayat serega, nya alai kitai maya ti merantau ba dunya ti sementara tu munyi ku aku tadi anang kelalu tusah, anang kelalu temegah. Ti beguna kitai ngembuan perspektif ti betul, runding ti betul, landasan ti betul lebuh kitai idup di dunya tu. Nyadi bup munyi ku aku tadi epistola tu nyadika landasan kitai, nyadika tenggau lalau pengidup kitai. Nyadi. Epistula tu tadi patut dipelajarka kitai, epistles, surat surat bala rasul ti dituju ngagai gerija. Tu meh ajar ti ditujuka ngagai nuan, ngagai aku, ngagai gerija. Nyadi kitai patut mesti ba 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 landasan ti betul, jalai ti betul awakka kitai ulih pulai. Enti jalai enda betul enda ulih pulai kitai enda pia. Nyu tesat kitai. Gerija enda ulih nyelamatka kitai, kingatka. Mensia enda ulih nyelamatka kitai. Ti ulih nyelamatka kitai nya semina Jesus Kristus ti Juruselamat. Nyadi lebuh kitai uhh nyadi orang perantau tu mah pengidup kitai mesti bediri ba landasan ti betul, bediri nengah jalai ti betul, jalai ti mai kitai pulai. Jalai nya nadai jalai bukai semina Jesus Kristus. Nadai jalai bukai, nadai nama bukai. Kereja Rasul 4 baris 7 baris 12 selalu disebut kitai, nadai jalai bukai, nadai nama bukai. Jesus nya meh jalai ti mai kitai pulai ke menua asal kitai, menua serega. Tu enda ulih dikelikuhka sapa-sapa. Tu siti pemendar laban Jesus nya pemendar. Ha? Utai ti bendar tadi orang ti enda setuju enda ulih ngubah pemendar nyadi pemula. Tu patut ditemu kitai. Jesus tu jalai, pemendar, pengangkat, pengidup. Tu enda ulih di dikelikuh, enda ulih ditolak sapa-sapa, enda ulih ditolak dunya. Orang ti enda arap enda ngasuh pemendar nyadi pemula. Nyema ke jaku satu campur satu dua nah pia. Langit enggau dunya tau lenyau tang satu campur satu tetap dua. Orang tau enda setuju, oh enda setuju aku ke. Orang ti enda setuju enda ulih ngubah satu campur satu nya dua. Nya reti pemendar Jesus ti pemendar. Jesus ti jalai. Dunya mungkin enda ulih uhh enda ulih nerima. Tau madah ku utai tu tadi enda betul. Tang sida ti enda setuju enda ulih ngubah hakikat pemendar pasal Jesus tu jalai, pasal Jesus tu pemendar, pasal Jesus tu pengangkat, pasal Jesus Kristus nya pengidup. Enti kitai bisi Kristus, kitai ba jalai ti betul. Enti kitai nadai Kristus, kitai tesat. Tu aja kitai tesat. Enti kitai tesat nadai meh kitai ulah datai di menua di menua ti di menua serega ne pia jalai ga enda betul. Kati ga lelang midang meh kitai ba dunya tu. Baka indon mayuh indon ti uhh ti merantau kitu nadai mujur, nadai disiplin indah mayuh kena lock up. Nama kebuah lebuh merantau sida iya enda ingat ke menua asal diri empu nadai nadai plan ke diri empu. Baka nya mega konsep kitai ti merantau ba dunya tu terubah kitai mesti ba landasan ti betul, jalai ti betul ti mai kitai pulai. Lalu Jesus nya jalai. Enti kitai nadai Jesus, kitai tesat, kitai lelang, kitai midang, kitai enda ulih pulai ngagai menua asal kitai, menua serega. Nya alai kitai patut bediri ba landasan ti betul. Jaku Tuhan pagi tu nangkan awakka kitai enda limpang ke kiba, anang limpang ke kanan, terus bediri tegap ba pengarap pasal Jesus Kristus ti jalai, pasal Jesus Kristus ti pengelepas, pasal Jesus Kristus ti pengangkat, pasal Jesus Kristus ti pengidup. Haleluya. Awakka jaku Tuhan merekatka semua kitai ke pagi tu. Amen. Amen. Haleluya.